Welcome to today Fresh Manna, new and improved. 2 Corinthians 5:17. So if any man dey inside Christ, he don become new creation. He don clean the bad things wey he do before, and everything don turn to new. We dey often dey see one phrase for product, new and improved. E dey show say dem don upgrade am, make am better, or change am well well. But no earthly product fit carry the kind deep, permanent, and powerful change wey God dey do for person wey believe am. When heaven talk say person na new and improved, e no be advertisement talk. Na real spiritual matter wey the blood of Jesus seal and the Holy Spirit activate. Paul explain this truth clear for the text. Say this no be small repair, no be outside change, na complete new creation. God change your identity, desire, purpose, and destiny finish. Na new position wey improvement dey follow daily. The moment we receive Christ, we become new for position. Our sins don dey forgiven, according to Colossians 1:14. Our names dey written for heaven, according to Luke 10:20, and we don enter God family, according to Romans 8:15. This one happen instantly. Nothing fit add to am, nothing fit remove from am. But the improvement, the shaping, refining, pruning, and maturing dey happen small small as time dey go. Na sanctification work be this one. Romans 12:2 call am renewing of the mind. Ezekiel 36:26 talk say God give us new heart and new spirit. Philippians 1:6 assure us say the God wey start this new work or this good work go continue am till Christ come. You be new by birth. You dey improved by growth. This na new identity with improved character. When God make us new, He give us new identity. But identity suppose show for character. Look Peter, Jesus call am rock for John 1:42. Before, Peter even behave like rock. E be impulsive, emotional, and e no dey steady. But Jesus see the improved version before Peter leave am out. Through failure, correction, encounters, and Holy Spirit fire, Peter become strong, bold, and stable apostle wey preach for Acts 2 and lead the early church. Im identity new, im character improve. God dey do the same for us. He call us righteous, holy, chosen, beloved. Then He dey work daily to shape us into wetin He don already call us. This na new desires with improved discernment. New life for Christ dey come with new desires. As we see for Matthew 5:6, hunger for righteousness. Psalm 42:1, thirst for God's presence. 2 Corinthians 5:6, desire to please God. But desire alone no reach o. E must join with discernment. Samson get calling, but he no get discernment, and e cost am well well for Judges 16. Joseph get both desire and discernment. He run from temptation, honor God, and enter destiny for Genesis 36 to 41. Holy Spirit dey improve our discernment so we fit manage our new desires well. Improved obedience dey bring new vision. When God make us new, He give us fresh vision, purpose, direction, and calling. But vision without obedience na just imagination. Abraham receive new vision for Genesis 12, but na obedience improve am before he come become father of faith. Every step wey he take leave home, take build altar, take trust God for Isaac, na him refine am. Obedience na the workshop where God dey for improve him children. New life for Christ come with new hope, according to 1 Peter 1:3. But hope must dey strong through endurance. James 1:2 to 4 teach us say trials dey improve us, produce patience, maturity, and completeness. God no dey waste pain o, He dey use am take polish us. Gold new when dem mine am, but e improve when dem refine am. Believers new at salvation, but improve through sanctification. Hebrew 8:6 talk say Jesus be mediator of better covenant wey stand on better promises. Everything for Christ new and improved. Better access, better grace, better mercy, better hope, better glory. We no be patched up version of our old self. We be spirit born, heaven designed, purpose filled people. God work for you no be outside to outside change o. Na deep transformation. No be temporary, but eternal. No be human, but divine. You be God new and improved masterpiece, as Ephesians 2 verse 10 talk am. Make you come think on this reflection question. For which area of my life I still dey behave like old me, even though God don make me new? Wetin Holy Spirit dey currently dey improve for my character, obedience, and discernment? How I go fit cooperate better with God to refine the process this week? Prayer. Father, thank you say you don make me new for Christ and you still dey improve me through your spirit. Remove anything for my life wey still dey look like the old life and strengthen everything wey reflect the new life. Shape my desires, sharpen my discernment, deepen my obedience, and refine my character. Make me living testimony of your transforming power. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this message and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.